Pini live kevang athe ke je lapu-anlo ilitum Karbi atum pu. Kopi apot la Karbi hijan pulote chai un. La athe vet alam la J I Kathar aphan. Hala ajentu kedamtang alam la kursenem pu akur tokpondet pen lapu-an alam kepathe kepatchan. Hala isi jongdam meme non kedamtang Muna Chauhan ili Karbi arat aphan ko-an ne kipu, ko-an ne kasorsar, ko-an ne kangton ne kangthi lake ilitum aro aro pen news reporter hang pen media along chepaklang thekthe. Puvoiphit sitame non la J I Kathar alam aputhak le kopi apotsi ilitum Karbi atum pu, Karbi hijan pute chehai un pu ladak henlo neli kethekdam long mate kachinidam ke athe ke. Konane asong pen puji, konane ahamphang pen puji, konane ahemso pen puji, konane asongso pen puji, ekdom kali kalang, kali kalang, kali kalang, laso alam, laso alam theklang daklo, theklong daklo lasi angton solangdo Karbi arat do-an aphan tame neli ahin pen chonirilo. KKCA pen punon, Kachar Saskom pen punon, ba kopine aro pen punon hedi, la son son abangke ilitum Karbi hijan pu chematha pen, chediya pen, pupu alam chepangjarje detji aphansi neli ahin pen chonirilo. Lapen non hala kedamtang Roha along sitame hala dak inut Rahul Rongpi pu aphan hala abangphu, hala bangso arleng aphan bangso atum pathilot pusi hadak keklanglo. Halaso hala alam along abang ilitum Karbi atum ke news tangho pipine ason hang thekthe lapen te justice hangdun thekthe la Karbi hijan si so justice, so justice. Karbi hijan tong te itum Karbi anglong ke Karbi hijan tong chechu-et poma. Labangsi neli ke pudamlo, lasi neli lamthe pen, neli lamthe ade ajil pading rere lasi. Kadokave Karbi Anglong arat solangdo do-an aphan ta neli ahin pen chonirilo, la ison son alam abangke chepangjar nelo, lam chepangjar nelo, lam chepathur nelo, lasi neli ahin pen chonirilo lapen te neli the thini chokchedet tame neliphan bi-ik tha. Adhai ko thekdun longdak, thekdun longdaklo YouTube.